En un mundo adicto al ruido, todos están hablando, todos están reaccionando, todos están compartiendo cada pensamiento, cada emoción, cada movimiento. Vivimos en la era de la expresión constante, donde el silencio a menudo se confunde con debilidad y la quietud se interpreta como ausencia. Pero, ¿y si el verdadero poder no está en decir más, sino en no decir nada? ¿Y si la voz más fuerte es la que elige no hablar? Los estoicos entendieron esto mucho antes de que existieran las redes sociales. Para ellos, el silencio no era vacío, era control, era claridad, era fuerza. Marco Aurelio, Epicteto y Séneca enseñaron que la verdadera sabiduría comienza con la moderación, que hablar menos no es un defecto, sino una virtud, que el silencio, cuando se usa con intención, no es pasivo, es un arma afilada por la disciplina. Esto no se trata de silenciar tu voz para siempre, se trata de dominarla, porque en un mundo desesperado por ser escuchado, quien permanece en silencio se vuelve imposible de ignorar. En la filosofía estoica, el silencio no es la ausencia de acción, es la presencia de virtud. Los estoicos creían que cada elección que hacemos debe reflejar 4 virtudes esenciales: sabiduría, autocontrol, justicia y coraje. El silencio, cuando se practica intencionalmente, las encarna a todas. La sabiduría es la primera. Significa saber cuándo hablar y cuándo permanecer en silencio. Marco Aurelio escribió: cuanto más valoramos las cosas fuera de nuestro control, menos control tenemos. El silencio permite espacio para juzgar lo que realmente está dentro de nuestro poder. Una persona sabia no habla simplemente para ser escuchada. Habla solo cuando sus palabras son necesarias y están alineadas con la razón. Luego viene el autocontrol. En un mundo que recompensa la reacción impulsiva, el silencio es resistencia. Epicteto dijo: no son las cosas en sí mismas las que nos perturban, sino nuestras opiniones sobre ellas. Permanecer en silencio cuando se nos insulta, se nos provoca o se nos presiona, es un acto de dominio sobre uno mismo. No es debilidad, es moderación. La tercera es la justicia. Hablar solo lo que es correcto y no lo que alimenta el ego. Séneca advirtió: el habla es el espejo de la mente. Si nuestras palabras solo sirven a la vanidad, al ataque o a la manipulación, traicionan nuestro carácter. La justicia nos exige hablar con integridad o no hablar en absoluto. Y por último, el coraje. Se necesita fuerza para permanecer en silencio, en un mundo que teme el silencio. El silencio del estoico no es una huida, es una confrontación. Significa enfrentar la incomodidad, la incertidumbre e incluso el juicio, sin necesidad de explicar ni defender. Marco Aurelio se recordaba a sí mismo: si no es correcto, no lo hagas; si no es verdad, no lo digas. Guardar silencio con propósito es vivir con principios, no para huir del conflicto, sino para elevarse por encima de él. No para ocultar la verdad, sino para hablar solo cuando la verdad lo exige. Este es el silencio del estoico, y en él hay poder. Hay 3 formas de silencio estratégico en la filosofía estoica. Cada una cumple un propósito distinto, pero todas conducen al mismo resultado: mayor claridad, mayor control y mayor poder. La primera es el silencio de la observación. Un silencio que escucha, un silencio que observa. Epicteto dijo: tenemos 2 oídos y una boca para que escuchemos el doble de lo que hablamos. Esto no es una sugerencia, es un principio de sabiduría. El estoico no se apresura a hablar. El estoico estudia el momento. En las conversaciones, la mente común espera su turno para responder, pero la mente disciplinada escucha para comprender. El silencio te permite detectar lo que otros pasan por alto: vacilaciones, contradicciones, emociones debajo de la superficie. Revela motivaciones que las palabras intentan ocultar. En reuniones, quien escucha primero ve las dinámicas con mayor claridad.
Mientras otros compiten por atención, el observador silencioso recoge datos. ¿Quién lidera? ¿Quién sigue? ¿Quién busca validación? ¿Quién esconde inseguridad? En las relaciones, el silencio no es distancia, es atención. Es una muestra de presencia sin control. Al decir menos, permitimos que los demás expresen más, y cuando las personas se revelan a sí mismas, también revelan el camino a seguir. En negociaciones, el silencio de la observación se convierte en un arma. Quien habla primero, a menudo expone su posición, sus límites, su desesperación. El estoico permanece inmóvil, espera y escucha. Deja que el otro muestre sus cartas, deja que expliquen de más, deja que llenen el espacio. Cada palabra que dicen es información. Cada momento de tu silencio es una ventaja. Este silencio no significa pasividad, significa posicionamiento. Significa ver con claridad antes de actuar. Significa responder con precisión, no reaccionar por impulso. El estoico no busca ser la voz más fuerte en la sala. El estoico busca entender la sala, y en el entendimiento encuentra poder. Observar en silencio no es quedarse atrás, es elevarse por encima. El segundo tipo de silencio estoico es el silencio para construir autoridad. Este no es el silencio de la espera. Es el silencio de la presencia. Séneca escribió: el que más sabe suele ser quien menos habla. La verdadera autoridad no grita, no exige atención, gana respeto a través de la moderación. En un mundo donde todos hablan, para ser notados, quien habla menos se convierte en un misterio. Y en ese misterio, el poder crece. El estoico no se apresura a compartir conocimiento. La sabiduría no está en la velocidad de la respuesta, sino en la profundidad de la comprensión. La persona sabia no interrumpe para demostrar que tiene razón. Escucha, reflexiona, habla solo cuando importa. Este silencio comunica control. Control sobre el impulso, control sobre la emoción, control sobre la necesidad de validación. La gente nota cuando alguien habla con calma y certeza. Recuerdan a quien habla raramente, pero con peso. La voz que no repite cada opinión resalta cuando finalmente se expresa. En el liderazgo este silencio se convierte en fortaleza. El líder estoico no justifica cada decisión ni responde a cada crítica. Actúa con confianza, habla con propósito y permite que sus acciones sean la parte más fuerte de su mensaje. En la conversación, este silencio impone respeto. Los demás se inclinan cuando hablas menos, escuchan con más atención, asumen profundidad detrás de tu pausa. La autoridad no es volumen, la autoridad es claridad, y la claridad se afila en el silencio. El estoico no lucha por dominio mediante palabras, gana influencia mediante la presencia, mediante la disciplina, mediante el silencio que habla más fuerte que el ruido. Este es el segundo silencio, un silencio que no oculta debilidad, sino que revela fortaleza. El silencio de quien lidera con el ejemplo, no con explicaciones. El tercer tipo de silencio estoico es el silencio de la ambigüedad, un silencio que protege la libertad y preserva el misterio. Marco Aurelio escribió: si es posible no decir nada, entonces no digas nada. No por miedo, sino por estrategia, porque una vez que las palabras son pronunciadas, crean expectativas, crean límites, crean caminos que quizá mañana ya no te sirvan. El estoico entiende que la claridad es valiosa, pero solo cuando el momento es el adecuado. Hablar demasiado pronto es encerrarse en posiciones aún no puestas a prueba, es revelar pensamientos que aún no han sido refinados. Este silencio evita la trampa de la transparencia excesiva. En la cultura moderna, se nos enseña a compartir todo: nuestros planes, nuestras emociones, nuestros miedos. Pero el estoico pregunta: ¿por qué? No toda verdad debe ser dicha, no todo pensamiento debe ser expuesto. Lo que revelas puede ser usado en tu contra. Lo que reservas mantiene abiertas tus opciones. La ambigüedad no es engaño, es protección. Te permite adaptarte sin pedir disculpas,
Permite que otros se pregunten, que asuman, que proyecten. Mientras ellos intentan adivinar tu posición, tú eres libre de moverte. En la política, en los negocios, en la vida personal, quienes dominan este silencio nunca son completamente predecibles. No están atrapados por sus propias palabras. No se ven obligados a explicar cada acción. Lideran con intención silenciosa, no con promesas ruidosas. Este silencio mantiene el control sobre la narrativa, mantiene a los demás inseguros, y en 1900 esa incertidumbre, la influencia crece. Cuando hables, que sea porque el momento lo exige, no porque tu silencio se volvió incómodo. El estoico permanece inmóvil hasta que el movimiento importa. El estoico permanece en silencio hasta que las palabras sean poder. Este es el tercer silencio, el silencio que guarda el misterio, el silencio que protege la libertad, el silencio que espera, no para siempre, sino hasta que el momento sea el correcto. El silencio no es solo una táctica, es una fuerza psicológica. La mayoría de las personas se sienten incómodas con el silencio. En una conversación, en una negociación, incluso en momentos de reflexión, el silencio crea tensión. Y en 1000 esa tensión a menudo se revela la verdad. Cuando guardas silencio, los demás sienten la necesidad de llenar el espacio. Hablan más, revelan más, muestran lo que piensan, lo que temen, lo que desean. No porque se lo hayas pedido, sino porque tu silencio lo invitó. Los estoicos entendían esto. Usaban el silencio no solo como autocontrol, sino como un espejo. Cuando no hablas, las personas comienzan a proyectar. Llenan el silencio con sus propios pensamientos, suposiciones y emociones. Imaginan lo que podrías estar pensando. Juzgan lo que tu silencio podría significar. Y al hacerlo, se revelan mucho más de lo que se dan cuenta. Por eso el silencio tiene poder. Porque cambia el enfoque, atrae atención sin esfuerzo, invita al respeto sin exigirlo. Cuando no reaccionas, muestras fortaleza. Cuando no explicas, muestras confianza. Cuando no interrumpes, ganas control, no sobre los demás, sino sobre ti mismo. La persona silenciosa en la sala a menudo es la que más atención recibe, no porque diga más, sino porque dice menos, y cuando habla, la gente escucha. El silencio crea presencia, crea misterio, crea dominio emocional, no a través de la fuerza, sino a través de la disciplina. Esta es la psicología del silencio, permanecer quieto cuando otros hacen ruido, mantener tu centro cuando otros lo pierden, observar mientras otros se exponen. El estoico sabe, el silencio no está vacío, está lleno de percepción, poder y control. En el mundo actual, muchos hablan no para informar, sino para ser vistos, no para contribuir, sino para ser validados. Existe una compulsión moderna de explicar todo, de compartir constantemente, de reaccionar al instante. Pero esta necesidad de ser escuchado a menudo conduce a la debilidad, no a la fortaleza. Cuanto más justificas tus acciones, menos confianza proyectas. Cuanto más reaccionas ante cada comentario, cada desafío, cada emoción, pierdes el control, pierdes respeto. Y lo que dices comienza a importar menos. Los estoicos advirtieron sobre esto. Séneca escribió: el hablar no es una virtud en sí misma. Debe servir a la razón. Cuando hablas sin propósito, creas ruido. Cuando respondes sin pensar, revelas inestabilidad. La persona que habla demasiado expone su estrategia, su inseguridad, su falta de disciplina. Cada palabra innecesaria es una puerta abierta que no se puede cerrar. Cada reacción apresurada es una oportunidad perdida para mantener el control. El estoico ve lo que la mayoría ignora, el costo oculto del habla. No solo lo que se dice, sino lo que revela. Cada palabra moldea la percepción. Cada frase puede atar tu futuro. El sabio no habla simplemente porque puede. Habla solo cuando sirve al propósito mayor. El discurso excesivo no es claridad, es confusión. Debilita tu posición y dispersa tu energía. El silencio, en cambio, la concentra.
El camino estoico no es guardar silencio en todo momento, es hablar con medida, con propósito, con palabras que reflejen pensamiento, no impulso. Quien habla menos, a menudo posee más poder, porque lo raro se recuerda y lo disciplinado se respeta. El silencio estoico no es solo una filosofía, es una práctica, y en el mundo moderno se convierte en una herramienta poderosa, especialmente en el entorno laboral. En las reuniones, muchas personas hablan para ser notadas, ofrecen opiniones sobre cada tema, incluso cuando tienen poco que aportar. Pero el estoico habla con intención, no compite por atención, escucha, observa y espera. Al hablar menos, aprendes más, ves quién lidera, quién duda, quién busca aprobación. Escuchas lo que otros no notan, el tono, la tensión, las preocupaciones no expresadas. El silencio revela la estructura que hay debajo de la superficie. Cuando el estoico finalmente habla, sus palabras pesan más, porque son raras, porque son precisas, porque se ganan a través de la presencia, no de la actuación. No ganas respeto dominando la conversación, ganas respeto aportando solo cuando importa. En los conflictos laborales, el silencio se convierte en disciplina. Te permite hacer una pausa, comprender y responder con claridad en lugar de emoción. Te evita tener que defender cada decisión, reaccionar a cada crítica. Cuando otros se apresuran a hablar, el estoico espera. Cuando otros se exceden explicando, el estoico simplifica. Cuando otros intentan impresionar, el estoico busca entender. Este no es un silencio por callar sin más, es un silencio con propósito. Una forma de liderazgo silencioso que no busca controlar a otros, sino controlarse a uno mismo. En el trabajo moderno, donde el ruido es constante y la atención está dividida, quien habla menos y dice más, se distingue. El silencio estoico no es debilidad, es fuerza afilada por la paciencia y guiada por el principio. En las relaciones, el silencio a menudo es malinterpretado, se ve como distancia, frialdad o retiro. Pero para el estoico, el silencio no es rechazo, es madurez emocional. El estoico no habla desde la ira, no reacciona a cada palabra dicha con frustración. Entiende que las emociones suben y bajan, y lo que parece urgente en un momento puede parecer irrelevante al siguiente. En medio de una discusión, el silencio no es evasión, es protección. Previene daños que no se pueden deshacer. Da espacio para que regrese la razón, para que la claridad se eleve por encima del caos. Epicteto enseñó que no debemos ser controlados por lo que está fuera de nosotros. Y las emociones, especialmente en conflicto, a menudo son provocadas por cosas fuera de nuestro control. El estoico elige no ser gobernado por ellas. En lugar de reaccionar de inmediato, el estoico espera. Deja que pase la tormenta. Deja que el silencio enfríe lo que las palabras encenderían. Este silencio no significa que el estoico evita conversaciones difíciles. Significa que las afronta con disciplina, no con impulso. Habla con intención, no por reacción. Espera hasta que sus palabras puedan construir, no destruir. En relaciones cercanas, este silencio genera confianza. Muestra fortaleza, no fragilidad. Muestra que puedes sostener espacio para la emoción sin perderte en ella. Guardar silencio en momentos de tensión no es desconectarse. Es permanecer anclado, responder, no explotar, elegir la paz sobre el orgullo. Este es el silencio estoico en las relaciones, un silencio que primero escucha, que habla al final. Y cuando lo hace, habla con amor, no con ego. En Internet, el silencio es raro. Se nos dice que compartamos constantemente, que reaccionemos, que publiquemos, que comentemos, que expresemos cada pensamiento y emoción en tiempo real. Pero el estoico ve un camino distinto. No todo necesita una respuesta, no toda opinión merece una réplica, no cada momento debe ser compartido. El estoico no busca validación a través de la visibilidad. No mide su valor por likes o atención. En cambio, preserva lo más valioso, su enfoque, su energía, su paz.
Al elegir no reaccionar ante cada publicación, el estoico evita conflictos innecesarios. Al elegir no compartir, cada detalle mantiene privacidad, profundidad y control. El silencio en el mundo digital es una forma de resistencia. Es negarse a ser arrastrado por la distracción constante. Es una decisión de proteger lo que más importa. Marco Aurelio escribió: «Siempre tienes la opción de no tener una opinión». Esto es libertad. La libertad de observar sin reaccionar, de presenciar sin enredarse. Cuando hablas menos en línea, tus palabras pesan más. Cuando apareces menos, tu presencia impacta más. Cuando preservas el misterio, proteges tu poder. El silencio estoico en redes sociales no es desconexión, es intención. Es elegir involucrarse con propósito, no por compulsión. En un mundo que grita por atención, quien permanece en silencio se distingue. No olvidado, sino respetado. No invisible, sino intocable. En el camino del autoconocimiento, el silencio no es una pausa, es el camino. Los estoicos creían que antes de poder entender el mundo, debemos entendernos a nosotros mismos. Y ese entendimiento comienza en la reflexión silenciosa. Escribir un diario es una de las prácticas estoicas más poderosas, no para aparentar, sino para obtener claridad. En el silencio, con papel y pluma, examinamos nuestros pensamientos, nuestras acciones, nuestras emociones, sin juicio, sin ruido. Cada día el estoico mira hacia adentro. ¿Qué hice bien? ¿Dónde fallé? ¿Qué despertó mi ira, mi miedo, mi orgullo? Este proceso no es ruidoso, es disciplina silenciosa. Séneca escribió: «La ira es como lanzar una piedra contra el viento. Vuelve y te golpea a ti». El estoico reflexiona antes de reaccionar, porque reaccionar sin reflexionar suele causar daño a los demás y a uno mismo. En el silencio vemos patrones. En el silencio reconocemos ilusiones. En el silencio construimos la fuerza para elegir la respuesta en lugar del impulso. El estoico no se apresura a expresar su verdad. Se sienta con ella. La pone a prueba. La perfecciona en la quietud del pensamiento. Esto no es debilidad, es dominio. Conocerse a uno mismo en silencio es conocer el verdadero poder. No el poder de controlar a los demás, sino el poder de gobernarte a ti mismo. Y ahí es donde comienza toda la fuerza estoica. El silencio no es la ausencia de algo, es la presencia de todo lo que importa. En un mundo que se apresura a hablar, a reaccionar, a demostrar, se necesita fuerza para permanecer quieto. Se necesita sabiduría para guardar las palabras. Se necesita disciplina para escuchar primero y hablar al final. Los estoicos entendían que el silencio no es vacío, es presencia concentrada. Es la marca de alguien que no está controlado por el impulso, por el ego, ni por el miedo. Dominar el silencio es dominarse a uno mismo, y quien se domina a sí mismo, domina la vida. Porque el poder no proviene de ser ruidoso, la influencia no nace de explicaciones constantes. La verdadera fortaleza proviene de la quietud, de la moderación, de la confianza silenciosa de saber quién eres. Así que cuando otros se apresuren a hablar, haz una pausa. Cuando otros luchen por ser escuchados, escucha. Cuando el mundo intente arrastrarte hacia el ruido, regresa al silencio. En lugar de reaccionar, reflexiona. En lugar de explicar, fortalécete. En lugar de hablar, practica el silencio estoico.